ס'דא א גמרא אין מסכת ברכות, עטס הערטס דא א מורא'דיגע עצה אין מסכת ברכות, כ'ווייס נישט אויב מ'ווייסט, אין גמרא ברכות שטייט א מורא'דיגע עצה, וואס זאל א מענטש טון ווען ער זעט אז מ'נעמט נישט אן זיינע תפילות? עטס ווילטס הערן? אמר רב חמא בר חנינא, אם רואה אדם שהתפלל ולא נענה, וואס טוט א מענטש ווען ער דאווענט און ער זעט ער ווערט נישט געהאלפן, וואס זאל ער טון? רבותי עטס נישט קענען גלייבן, there's a way out, עטס ווייסט וואס די גמרא זאגט? יחזור ויתפלל, ער זאל דאווענען נאכאמאל, ער זאל דאווענען נאכאמאל, רבותי די גמרא שטעלט אויס לכתחילה די וועג איז אז מען דאווענט און מען ווערט נישט געהאלפן און לכבוד דעם איז מען מחליט אז מען גייט דאווענען נאכאמאל און נאכאמאל און נאכאמאל, אונז דארפן דאס וויסן, נאך א תפילה נאך א תפילה, אונז זעמיר היינט אין אזא מין וועלט, אונז זעמיר היינט מורא'דיגע וועלט פון אינסטענט, ס'איז דאך קיינמאל נישט געווען אז זאכן קומען אן גלייך, יא, אונז זעמיר היינט אין א מין וועלט וואס איז נישטא אזא מציאות מען ווארט, כ'האב עס געשיקט, כ'האב עס געאימעילט, און זיי האבן עס געזאגט they're shipping it, עס איז שוין forty three percent געשיקט, עס קומט שוין באלד אן, עס איז באלד אויפן וועג. אונז זעמיר אין א מורא'דיגע וועלט פון נו, נו, okay, איך cancel עס, איך גיי צום נעקסטן זאך. אז ס'ארבעט זיך נישט אויס מיט דעם, לאמיר טון די נעקסטע זאך. און אונז כאפן נישט, דער רבונו של עולם זאגט דאך פונקט פארקערט, דא ארבעט עס, אז אויב ס'ארבעט זיך נישט אויס די ערשטע מאל, גייסטו עס טון א צווייטע מאל, מיט א דריטע מאל, מיט א פערדע מאל, ביז ס'וועט געשען, ווייל צום סוף דו ווייסט וואס גייט געשען? ס'וועט געשען. איך האב געזען א מעשה וואס איז געשען א שיינע פאר יאר צוריק אין ניו דזשערסי, די מעשה גייט שוין זיכער צוריק א דרייסיג פערציג יאר, א רב אין ניו דזשערסי האט פארציילט די מעשה, ער האט מיטגעהאלטן די מעשה. די מעשה איז געווען אז ס'איז געווען א משפחה וואס זיי האבן געהאט א מאמע אין א old age home, א עלטערע מאמע, יעדן טאג איז מען געקומען איר באזוכן, ויהי היום מען רופט פון די old age home זאגן די נייעס אז ס'זעהט אויס אז די מאמע איז שבק חיים לכל חי, זי איז אוועק פון די וועלט, זי איז שוין נישט דא. די משפחה הערט אזא מעשה, גלייך האט מען גערופן חברה קדישא זאלן גיין דארטן אויפפיקן און די טהרה די גאנצע זאך, און אזוי איז געווען, געווען די לוויה, און מען זעצט זיך שבעה. עס גייט אריבער נאך א טאג נאך א טאג, מען האלט שוין די פיפטע טאג פון די שבעה, יא מען גייט שוין באלד ענדיגן די שבעה, די פיפטע טאג פון די שבעה, פארשטייט זיך עס קומט אריין גאנצע צייט טעלעפאנען, ניחום אבלים, מענטשן רופן אריין, נישט נישט יעדער קען קומען צו קומען פנים אל פנים, אינמיטן גיבט א קלינג די טעלעפאן, איינע פון די טעכטער פון די אבילות הייבט אויף דעם טעלעפאן, רבותי די מאמע איז אויפן טעלעפאן. העלאו? זי האט גע'חלש'ט אויפן פלאץ, קענסט זיך פארשטעלן מ'זיצט שבעה אויף א מאמע און מ'הייבט אויף העלאו, און יא פייגעלע וואס מאכסטו ס'איז מאמי. זי האט גע'חלש'ט אויפן פלאץ, און פארשטייט זיך די טעלעפאן איז געווארן אפגעהאקט, און צוויי מינוט שפעטער האט האט מען צוריק גערופן, העלאו? יא, ס'רעדט מאמי. נישט פארשטעלן וויאזוי דאס זעט אויס. אבער ביז איינער גענומען די guts צוריק צו רעדן צו די נפטרת. מאמי, יא. טא וואס גייט דא פאר שוין כמעט א וואך צייט קיינער קומט מיר נישט וויזיטן, איך געדענק נישט אזא זאך, איך בין שוין דא אין דעם old age home שוין יארן, ס'איז נישט געווען אזא זאך אז א טאג זאל אריבערגיין און קיינער וויזיט מיר נישט, עפעס א וואך צייט, ס'איז שטיל אינגאנצן קיינער קוקט מיך נישט אן. זיי הייבן אן כאפן עי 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 עפעס עפעס דא עפעס דא טויג נישט, זיי לויפן אריבער צום old age home און יא, זיי האבן אויסגעפונען אז מען קען אויפהערן זיצן שבעה נישט יעצט נאר נעכטן שוין, אייערנעכטן, מען האט בטעות מודיע געווען אויף א צווייטן פרוי אז זי איז אוועק, ס'איז נישט געווען זייער מאמע, זיי האבן זיך פארדרייט עפעס אין די קאמפיוטער, פארדרייט א נאמען, ס'איז נישט זייער מאמע, זייער מאמע לעבט און אלעס איז okay. דא הייבט זיך אבער אן די גרויסע ארבעט פון דעם old age home, זיי דארפן יעצט רופן די עכטע משפחה מודיע זיין די מורא'דיגע נייעס אז די מאמע איז געשטארבן און די מאמע ליגט שוין באגראבן ערגעץ. פיין, מען רופט אן דארטן, פארשטייט זיך מען האט גענומען א מענטש וואס קען דאס טון professional, רעדן צוביסלעך און מסביר זיין, איינער מיט אסאך געדולד זאל איבערגעבן די גאנצע נייעס, ס'איז נישט קיין גרינגע מעשה צו מאכן אזא phone call. שוין, ער רופט אריין צו וועמען רופט ער? ווער איז טאקע געווען די פרוי וואס אוועק? איז די פרוי איז געווען א פרומע פרוי, ווייס נישט ווי פרום אבער פרום, traditional, די קינדער זענען שוין נעבעך געווען פריי, די קינדער האבן איר קיינמאל נישט געוויזיט, זי איז געווען איינער אליינס, אמאל א יובל Mother's Day מיט ערב ראש השנה, איך ווייס בערך צוויי דריי צייטן אין יאר וואס זיי זענען געקומען, שוין מען רופט אריין צו יענע משפחה, מען זאגט יא א גוטן דא רעדט דער און דער בית אבות, דער מושב זקנים, די old age home, און גלייך דארטן די אנדערע line זאגן, אה, די רעדסט בנוגע אונזער מאמע, ס'איז נישט נוגע, אונז דארף מען נישט וויסן, אונז ציט אונז נישט, לאז לאז, אונז האמיר גארנישט מיט איר, אונז קומען איינמאל א יאר און ס'איז גענוג. שוין ער גייט, פארשטייט זיך נישט אפלייגן דעם טעלעפאן, הייבט מען רעדן צוביסלעך מער און מער, ער דארף פארציילן די נייעס, דער טעלעפאן call קען זיך נישט ענדיגן זאגן okay I'm sorry bye bye מ'וועט רעדן א צווייטע מאל, דא מוז מען עפעס אנקומען צו די נייעס, שוין הייבט מען שמועסן מער און מער. ס'שטעלט זיך אויס אז זיי זאגן אז זיי האבן גארנישט מיט די מאמע, ווייל די מאמע איז עפעס געווארן זייער פרום לעצטע פאר יאר פון איר לעבן. זי איז busy דאווענען, אזוי די praying און praying, אונז האבן גארנישט מיט זייער דאווענען, און איינע פון די טעכטער דארטן אויפן טעלעפאן, דערווייל האט זיך געקאנפרענצט נאך צוויי דריי, איז איינער רופט זיך דארטן אן, און זאלסט וויסן אז זי דאווענט א גאנצע צייט פאר איין זאך, וואס anyway גייט עס נישט געלונגען איר דאווענען, און עס גייט anyway נישט געלונגען, ווייל אונז גייען מיר טון וואס אונז ווילן. פרעגט ער וואס הייסט? טא זי זאגט אז זי דאווענט שוין אפאר יאר, ווען מען פרעגט איר פארוואס דאווענסטו, זאגט זי איך דאווען יעדן טאג פאר איין זאך, איך דארף שוין גארנישט אין מיין לעבן, איך בין דא אין א old age home, מיין לעבן איז געענדיגט, איך דאווען איך זאל אנקומען לקבר ישראל, לקבר ישראל, און ס'גייט איר סיי ווי סיי נישט העלפן ווייל אונז האבן שוין בכלל אנדערע פלענער, א ביליגע קבירה, crema, whatever, רחמנא לצלן וואס זייער פלאן איז געווען. און ער רופט זיך אן, אהא, אז האב איך ענק פאר ענק נייעס, אז איר דאווענען איז יא אנגענומען געווארן, זי איז שוין באגראבן שוין כמעט א וואך צייט אין א אידישע קבר ישראל, אלעס געהעריג. און דער רב אין ניו דזשערזי האט פארציילט שפעטער די מעשה, וואס ער איז געווען involved אין די מעשה, און ער זאגט געב א קוק שטייט א פרוי און זי דאווענט נאך א תפילה און נאך א תפילה און נאך א תפילה, זי וויל ווערן באגראבן לקבר ישראל, דער רבונו של עולם וועט מאכן א טעות, די אייבערשטער וועט איבערדרייען די גאנצע מעשה, ווייל א תפילה וועט אנקומען צום סוף. יעדע תפילה קומט אן רבותי, יעדע תפילה קומט אן, יעדע תפילה. נאר מיט אמונה.